Helo, siwr i chi gyd Drws yma to. Heddi ni'n mynd i fod yn tynnu llun Hosan Nadolig. Felly, bydd yr hosan yn dechrau tu o fan hyn a'n dod i lawr gyda'r gair hosan yn dod trwyddo fe. A wedyn, uwch ben yr hosan, felly bydd gyda ni ambell i anreg neu be bynnag i chi moyn yn stico mas o'r top. Bydd hefyd yn ei sgwar bach yn y cefndir, jyst i roi amrywiaeth o liw. Felly, gynta, top yr hosan, mae eisiau rhyw fath o fetrial arnoch chi. A triwch adael bach o le ar y top fel bod gyda chi le i roi yr anrhegion yn pipo mas trwyddo fe. Pan ni'n dod lawr wedyn, dewch lawr, a wedyn gallwch chi ddechrau mynd rownd. Mae bron bod fel siap enfawr. A wedyn yn mynd nôl lan i'r top fel yna. So, bydd dyn ni'n hosan, gallwch chi gymryd rhywbeth o gwarter cylch i ffwrdd o'r ochr yna. A wedyn gallwch chi wneud y boxes yn barod. Felly, ar gyfer yr hy, mae dyn ni'r box yn barod. So, mae'r hy yn mynd i fynd mewn fan hyn. A wedyn mae eisiau o, ys, a, yn. Felly, o, box spectaclus fan hyn ni. Ys, gallen nhw ddal lan ffordd na. A wedyn, ar gyfer yr a a'r yn, bydde fe eitha neis wneud rhywbeth o hanner cylch, rhywbeth o beth sy'n cyfateb hwn. So pan bydde'n dod i liwio, felly beth na fi, yw lliwio y rhan yma a'r rhan yma mewn un lliw, a wedyn y gweddill mewn rhyw liw arall. Gewn ni weld nes mlaen. Felly mae gyda ni hosan fyna. Na i roi y llythrennau mewn myned, ond i orffen y llun ei hunan, mae eisiau cwpl o bethau yn dod mas o'r hosan. Felly, dwi'n mynd i roi rhywbeth o ffon lotion yn dod mas o hon yma. So, un coch y gwyn bydd hwnna nes mlaen fi'n credu. Wedyn, dwi'n mynd i roi lle anreg bach. Does dim rhaid i chi roi rhywbeth arno, ond os i chi, wneud edrych ychydig bach yn well, a wneud roi rhywbeth bach ychwanegol i chi liwio mewn lliw bach gwahanol yn hwyrach mlaen. Na anrheg, falle na i roi tedi hefyd falle. Jyst byddwch chi digon i wneud i edrych bod e'n weddol o llawn. Sy'n byd yn bod y rhoi rhyw anreg bach arall yn y cefn ffordd na os chi moyn. Mae lan i chi. Dwi chi ddim eisiau gorau enw i fe. A wneud e edrych yn fwy cymleth na beth eisiau. Jyst byddwch chi rhywbeth bach yn stico mas trwy top. Mae'n neis cael bach o lefelau gwahanol hefyd. So os chi eisiau bod wrth arall yn dod lan uwch ben pethau, bydde hwnna yn gret. Reit e, cyn bod fi'n mynd mlaen i wneud yr ysgrifen, dwi'n mynd i roi bocs bach jyst yn y cefn fan hyn. Jyst bod ni'n gallu addo ychydig bach mwy o liw nes mlaen i'r cefndir. Yn amlwg, gallech chi sy'ch chi moyn, gyfer yr hosan yn amlwg ar waelod gwely gyda rhai pobl, neu ar le tân, neu falle ar bwys coed yn Nadolig. Gallech chi fod rhoi unrhyw un o'r rheina yn y cefn. Dyw e ddim yn gwneud lot fawr o wahaniaeth. Rhowch chi beth ych chi'n credu sy'n fwyaf addas. Os chi eisiau adael e'n hollol blaen, mae hwnna'n iawn. Os chi eisiau rhoi eira'n cwmpoc yn y blaen, gallech chi fod yn gwneud hynny hefyd. Am nawr, fi'n credu be na i yw rhoi rhyw fath o le tân, felly. Dod lawr fel yna. Fel wedes i, sy'n rhaid i chi wneud hyn. Felly o gwbl bach o addurniadau
neu rhywbeth ar ben y lle tân, a falle bod drych neu rhywbeth ar ben fyna, neu llun wedi fframio ac yn y blaen. Okay. Dwi'n mynd i adael yr ochr yma yn symlach gyda chydig bach o y goeden yn y cefn fyna. Okay. So dyna mwy na lai y llun wedi gorffen. Just mater nawr o roi y llythrennau mewn. Felly ni'n mynd i ddechrau gyda hy. Felly do lawr gyda bocs yn y canol. O. Gyda'r ys, jyst byddwch yn ofalus, mae eisiau gwneud yn siŵr bod nhw yn croesi gorau chi'n gallu. Felly dwi'n dechrau ar yr ochr o dde fan hyn. Dwi'n dod draw digon. Fel bod wedyn pan fi'n dod o'r chwith, fi'n croesi paso ble mae'r un wedi dod ar y dde. Rhywbeth fel yna. Okay. A wedyn, byddwn ni yn yr diwedd hwnna hefyd. Reit, jyst tacluso y gwaelod i fi ar y fyned. Neu'n siŵr bod fi linell bach taclus. Os ych chi'n mynd o'i le ar unrhyw bwynt neu eisiau tacluso rhywbeth yn amlwg, defnyddiwch chi eich rwber. Ond sy'n byd yn bod ar defnyddio pen di fel chi'n gwybod i fynd o gwmpas pethau i amlinellu pethau ar y diwedd, ac os mae fe hefyd yn gwneud popeth i sefyll mas. Iawn, dwi'n weddol hapus gyda yn hosan ni. Does dim byd yn mynd i fod yn hwn, felly mae croeso i chi os chi moyn rhoi ychydig o bwythau, fel stitches bach yn dod fyna. Mwyn cyfateb sy'n byd yn bod y rhai fyna hefyd. Wneith e ddim tynnu ffwrdd o'r wrthyren, byddwch chi dal yn gallu darllen yn iawn. Sech chi moyn rhoi smotiau neu streipiau neu pethau mewn, mae croeso i chi, ond yn bersonol byddwn ni ddim just fel bod e yn aros yn glir i ddarllen. Felly o cam nesaf yw lliwio. A dyma ni wedi lliwio. Nes i ddewis coch a gwyn ar gyfer yr hosan, jyst i lynu gyda'r traddodiadol. A wedyn, trio rhoi gymaint o liwiau gwahanol wedyn yn y llefydd eraill. Felly cael y lle tân i sefyll mas, cadw'r goeden yn ddigon syml, ond yn amlwg os ych chi eisiau chwynegu tinsel, addurniadau, goleuadau ac yn y blaen fyna, mae croeso i chi. A wedyn i wneud yn siŵr bod y gwyn ar dop yr hosan yn sefyll mas hefyd, wneud yn siŵr bod digon o bethau lliwgar uwch i bennau yn yr anrhegion, a'r tedi, a'r lotion ac yn y blaen. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Diolch yn fawr i chi am ddilyn y fideo to, a wela i chi tro nesaf.